APHLC Hamran Committee hin pen pherangkia mai kipha KSA BDC atum pen hanjang langso press club along pherangkia mai kangni Karbi Farmers Association la pen Deputy Director Buffalo Breeding Project Manja Department Chelangsi doldoli araraphan chirok tokamai kangni Karbi Anglong Life adaba birta long pen ilisami mirinhan sepi pini birtang ton pen arjupanik tha Karbi lo charlia song atum aron repen EPHLC asong japu kursing timung aphan kinepa puthak EPHLC Hamran Town Committee atum pherangkia mai kepha Nonapor Karbi lo charlia song aphan ko anlo ningka chithedam nangpong Karbi lo charlia song pulote kangtang kangsak jakong horang pen oddong heloma ahok pera ot Bonda lasona bangke kali donatum kidam tanga pora hut pen piniani anaporta rat ke hokpona thepi lake khaya moy arbung pulote Karbi lo charlia song henlo puse ilitum kaddu kaveta chini dambino labang solam thepini ke jongpon nangkok lake non hejong rachari EPHL se asong japo kursing timung aphan kinep kang nang dam pensi alang litum asong aphan EPHL se asong pen kidina lamthe peklang poniklo Kidin ke bok ponalong EPHLC Hamran Town Committee pen ki jong ponalong inglong pho akese la pen lamding road akese atuma phansi jongpon EPHLC Hamran Town Committee atum pen pherangkia mai ke pha ponalam thi lapuson helo hok nang poke lai tum chining tungduk lam the bangai ni tum de Karbi Anglong la pen North East la pen India arata chining tungduk social organization do big poi phis ta KSA Karbi Student Association bangke Rupli do konte North East student nesu polong ta kumara KSA bang dohada ke dudun long ne nitum ke chichara teng pote lage Samson tero na KSA an chot ke dudun polote KSA bang pinian ni theklong lo Rupli do ko to bi hada ke theklong bangke inglong pho KSA dolo lamding ro da KSA dolo lapen ASDC lo ke do KSA dolo rothoma KSA do ko pose alang li kursing timung pen ke to dap ada baji troxia pornil tum phune chingki bang nang se tham lo Lasilason polote kedamtang itum Karbi Anglong Thomas Council akehai Dr. Tuliram Rohang same penangan EPHLC party leader songja tumhan kether ke hap lapson do Lasilason mobile pen kether rat lapana rat nang toy pagji pu lason bangke itum chipu nang ne khela nang election period polote itum lam kachipang yar dui kachi putot doji Lasil haya joine pen jongjung bangai che tek nang ne News report rongbong terang Karbi Anglong Live Non malom social media achatai long KSA la pen EPHLC aracharia song CC organizing secretary kursing timung atum angbong lam thama penangan chepangjar lapuson dolo bangso puthak KSA BDC atum pherangkia mai kang nipon Lason si patumi preni phai kri siani ani kangsam por phai plira chitim apor Karbi Students Association Bokajan District Committee atum pen hanjang langso press club sa hemalong non malom KSA la pen EPHLC CC organizing secretary kursing timung atum angbong alam kedo sai puthak pherangkia mai kang nipon Sonsi pherangkia mai long Bokajan District Committee chunbang de soiteron pen lam thiki jai pona tengki inghan phole rong along Sainik School ki kim kerang ponjia alam ki Kedo sai along KSA Lamding Road CCMI Phu Thompson Rongki Inghan Phole along Sainik School ki kim along Humri dampen haladak arong aratu malong chingki chethan damru Kidam tang ningkan kon ni pensami labang so Karbi Lucaria song han lapuson boy ko nang di ko lama ke majuk tami ninje ba bepilang lasi alang likuna ja ko besi labang suru boy ko nang di ko aja ko kelong labang sidin itu kaju ko itu lasi boy ko polotan dei Karbi Lucaria song le abi polotan ki labang so Karbi Anglong bangke Kidam tang ningkan kon ni sami labang so Karbi Anglong nang kom lu pen bangke akidu kisung tami idang du tapi la Karbi Lucaria song masih kisong nun bom lapusi monsam tami do bom lo ma wan bom lo Bangsolong kedam tangani EPHLC organizing secretary kursing timung social media long kitok KSA atuma phan ki boycott nang ji pupenajok hinang bong lam thama pinangan chipangjar dolo Lapen EPHLC organizing secretary kursing timung aphan KSA atum ahemalong andam pen kidnap check pusia koi piponlo Bonda ahok peralam ke kursing timung aphan kidnap tangkali
KSA atum anaphan boycott nang ji pu alam the kursing timung kunna pen la so alam kaning ji ma kachini ji aphan si kaching ki kache thandam ji aphan chot Jelong bangke chokchi la nili tu men pin rem polo kaike tamelang li ningje article 19 freedom of speech alam ka ta ningje sitame article 19 tu long long te restriction do ahoy do lama ningje ta lasi alang li bhan ke arona te long de defamation case pinang kokji lasi nili tu ma hin pen puji bangke alang li bhan la bangso alam kaching wai phansi KSA central committee atumpen alang li bhan over telephone pen contact lo seta alang li bang phone deng de la support hak kachini bhan ko people se KSA bhan boycott ko ninge ma palam sabe alang li deng de dalo si alang li bhan ta homri dami ke da malong ba ke central committee team tum dolo la pen hala kapre ka affection ke KSA tum tamit dun lo la solo ba bang ke dun si hodak bang ke direct alang li bang polo misbehave lo KSA tum ba nili phana kidnap ji phan se wan ma nili phana pat chi ban se wan ma la so se ninge lo la si hosot pulo ada kedam to matem bang kuali lo nili tom tai siaron lo pon nili tom office ong le exam jen bang chiwai na posia alang li phan KSA office ong anwan lo la so ki wan ke alang li phan ke theng chok pen la ke wan gali exam jen bang se wan lo la si KSA office asai he malong alang li ki chok che po thak chi ko bir lo la ka do beta social media long teng long lo chi ko bir lo so chi ko bir teng se alang li phan me et me phun pen alang li sai hem a boha an ako alang li tum chi thon non tu lo aheman pa le donde setame alang li phan bangke thon nun tu lo la sia ke no ko pilo da non alang li to ba krang ke kidnap polam polo attempt to murder polam polo la banga tu teli chokche la si la sonson na bang pu kursing timung pu pu bang pu sonson ke majok rap charia song nong tame alang li phan son na ke deng bun ke det nang ji tangte non KSA pen lam theki jai pona puthak non ang ton pen arju ponik tha ki bang jilang ani jong si majok rap charia song hoy lapen keduan student organization social organization lapen karbing long tonobas council kachari tum sitame kar bilo chalia song bhan boycott ji palam kaningi doplong de lili tum bangke ke bang jilang ani bangke lake pin rem pon bali pothar pen present terang karbing long live Dhansiri constituency ka parlo Doldoli Desoy Rong Piarong along Karbi Farmers Association atum pen Patirpi Ponsi La Solong Veterinary Department Deputy Director Buffalo Breeding Project Manja atum Cherabdonsi Lindok Rong Piarong asar ahemalong Chelong lapen Chainong B Phak Kipangring aputhak Cherok tokamai kangni Bangso mai kolom sing kram sapen mai chari ponsi aluhiaman pen District Veterinary Officer Dr. Dilip Mahantu Dhansiri Veterinary Officer Dr. Sabnaming TP Karbi Farmers Association Tiripia Mai Puting Kuingti Kwangchun Bang Soron Singh Rongpi Spokesperson Hemari Rongpi Saihem Chunbang Sonjiding Tilapen SGP Long Singh Rongpi Rongasar Lindok Rongpi pen kedang lokte ongdung CKKN dun aradatum cheto dun si Mai RDP dun Lapu Karbi Farmers Association asong atung pen lam ki jai pon ke nitum sai ka chutiki aradaphan prek jama hawara long tame CKKP pen kedang lok hormu sitame pajir pon bom wang bom lo la sipini sitame nitum ladak aradaphan tame nang kapachinia tengpen wang lo la penang nitum kupia sonma sai ka chutiki along ke nang soda long tame kai kita nang cherap nang chetu dun bom ji pusi lamchak chipi pon la pen ke nang nitum kupima pini mai long nang kidun pajoy jera scientific atengpen long hong ke pangring punon b ke pangring tame e jon ni galisi ake ong aphansi claim nang pok pusi than pa jermi pon Lapu District Veterinary Officer Dr. Dilip Mahanto sitami Ladak Lindok Rongpi aphan Chilong Johnny kipi ponji aphan lamchak chipi ponlu athe Chilong achulang pen ali dopi lasonsi long hong sitami ali kachipa do phansi claim nang pok athe non ke aprang son kalilo non malom ke scientific method pen pangreng lo pulote ali dopik lo puta mayalong ningje pon Halapu Dr. Sabnaming TP pen long hong ke pangring nang ji la pen bi ke pangring nang ji aphan aning paluk chok an alam the than ponsi long hong ke pangring nang apranga an aphansi arvo enang po la pen ahem sitame aklong pakka claim nang ji la son si apora hudlote dowai pidun nang po lalote keso kiun 8 pen tame jokpon puputa klardak pen than pachini pon বেছি উৎপাত নকৰে গাহৰি বাফেলোটি উৎপাত নকৰে বুঢ়া বাফেলো গতিকে মই তেখেতক পাৰিলে এইটো ফাইনেন্সিয়েলি আৰু বা অহাটোতে হওক আমি পৰীক্ষা কৰাৰ কাৰণে বা তেখেতৰ দ্বাৰা উদগনি যাতে পাই ৰাইজে সেনেকুৱাকৈ আমি
দুটামান বাফেলো মই দিম বুলি ভাবিছোঁ মানে বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষ আৰু আমাৰ বিভাগীয় EM ছাৰৰ লগত সুধি Chilong ke pangring pen aculang anam sitame do. Lapen chilong aculang hello vitamin ke ongnai lo puta chirok tok amaya long than pajirmi pon. Kijoda por ho chirok tok amaya long kachitong dun ara ratuma phan nuke krangso pajir pon si mai mesen pen pachun pon. News report Karbing Long Live. Chengbong langsibu aklamalong Hawar Karbiri sonimso rongaje mesen pen ketalon ponjia phan sai deng pon bomlo. Nijang Karbiang long Khironi Chengbong langsibu aklamalong ingdeng thongke braisi Hawar Karbiri sonimso rongaje preyachik loni phai ingkorai si pen ingkora pliang bong ke paman ponjia phan Hawar maila pen tirikam amayatum dode sang se pen aliralon kipi ke pamat pon. Kachisi kachedang pon non tangkai kai aporan lupusi Hawar amaipu lindok rong hangpen pherangkia phan than pachini pon. Jusiar ni ala public meeting rata mai pi puta pulo la pen hada bangke nong ikero na mai puja semene tum irpondo la bang so mai long ka hang bangke ladak ilitum local MLA ake hai tingkeron pansin ilitum aluhi sarpua bang hang pon lo la pen ngkora ke thom anerlu porisia bangke ala art and culture department IM ake hai sur jorong par pansin ilitum jo hang lo la pen adung het yem dokok amreng ayam pihai akai pi Rina Badu panta labang suang bong taring ko rahiniang bong abang ke alang ni panti kacuhang lapen alang pan kacuhang pen kacim kidam pen alang ta porang pin pok na isiang lo Khironi pen Mohanteron Karbing Long Live. Bokajan subdivision aphan EC Birta kimi ke long pen preni phai kebarni Borjan constituency angkang ke parlo khatkhati adung Sarumanthi be arongalong Karlitang Bhubon Singnar ahem KSA Bokajan District Committee abitung atum pen kahumri nam. Sarumanthi be arong amekar Karlitang Bhuben Singnar la pen mira bepiatum asupi Artanikan krisi Jirsona Singnar pi kedam tangarni alangli Guwahati along first All Assam Sahil Kumar Thakur Memorial Kung Fu Championship 2023 along pen gold medal pen silver medal Sonia nong e chepalong dun pen Karbiang long ara phan la pen apia potuma phan nong mekewan pia pot Karbi Students Association Bokajan District Committee abitung atum aman kedonai Karbia poho pen karcho dam la pen anso se akang to yang ding kile dun bomji la pen ke charlie dun bom thekji aphan a hirjumi pipa jirtekang Lason se first All Assam Sahil Kumar Thakur Memorial Kung Fu Championship 2023 aparman labangso ajai meke paman pona dim lake Cotton University Indoor Stadium Guwahati rongso pialongsi paman ponlu Muso Jirsona Sinarpi Asarbura Chivoi Jui Mate Bangso Pirt Hepen Avedet Positami Alangli Sarpi Mira Bepia Bang Asupia Phan Loke Charlie Dead Pen Anparta Akaprek Asonta Kit Hegdu Nangji Pu Mathasi Kung Fu Hinana Thusdami Kit Hegdu Nangji Pu Kabor Ipidunlo Laso pot piniarni alangli sarpi mira be pilapen alangli methang setame ke charli kabor ipena joksi first All Assam Sahil Kumar Thakur Memorial Kung Fu Championship 2023 along gold medal and silver medal chepalong dunlo Jirsona Singnar pi ke charli dunboma school amen lake Vivekananda Kendriya Vidyalaya Khatkhati ingdeng pholongsi charli dunbom lang Bangso karcho damalong ke Japon lake KSA Bokajan District Committee maipu Rajing Leng Chunbang de Soiteron Dun maipu Sarmentiso Busoningti Games and Sport Chunbang Gobin Be Organizing Secretary KSA Arnamlang Piaro maipu Anil Sonteron atum chetong dun Karbia khaita paprang dun bomlo lapen paprang dun bomlo na Bokajan benananterang Karbiang Long Live Pinyada babirta ke lapansi kang ton paniklo